sáttur, ja, allavega þína framistöðu hérna í dag? Mjög sáttur með 2 stig. Við vistum þeim var mjög erfitt að taka 2 stig hérna í Safamýrinu og ég meina við vorum líka að berjast mjög mikið fyrir það. Já, vita það náttúrulega að ja, framararnir mæta rosalega hungraðir og segir hérna svona sínum heimavelli eftir stigaleysi undanfari. Já, nákvæmlega, ég meina, við vistum nákvæmlega að þeir var að koma svo leiðis, ég meina það var mjög ungu og svangur yfir leikmaður og mjög svona efnalegur leikmaður og já, menn veit það þannig að spila svona leikur hérna, þegar maður berjast fá allir steik mann fá og það var mjög skrítin samt að vera tilbaka, en mjög glaður, við vorum að vinna þannig leik. Já, þú með fína leik, þú lítur svona að veri sáttur við, já, varnarleikin fyrir framæg? Jó, ég meina, sem ég er ofta að segja, markmaðurinn er ofta ekki betra en vörnin sín og mér finnst vörnin var að standa sig mjög vel í dag, Gummi Óri gera mjög mikilvæg vinnuna, sérstaklega síðustu 20 minúta í seinna hálfleikinn og fyrstu 20 í fyrsta og þá er það svolítið meira einfalt að vera markmaður. Það var líka síðust á sama í fram, við varum mjög góðum vörn á og það er þannig þegar maður markmaður, menn ekki betra en vörnin sín. Svona í upphafi móts, þá meiðist þú aðeins, komið tilbaka núna, Bubbi meiddur, er þú alveg heill? Já, það eru svona 85-90%, þannig að ég finna ekki mikið fyrir það lengra. Þá var ég bara mjög óheppinn, en samt mjög heppinn að hafa tvo svona markmaður sem er búin að spila aðeins. Þegar ég var að miða mig, var að Bubbi standa sig mjög vel og vonan ég get ég standa mig mjög vel núna þegar hann er aðeins í burtu. Það er bara að gera hvað liðið, gera hvað mann er að gera þá liðið ekki að vinna. Takk fyrir það.